Ibu guru miwah pegawai SMP Negeri 6 Mengwi. Asapunika taler para uleman miwah sisia sami sané dahat tresna sihin titiang. Angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, duaning sangkaning asung kerta wara graha Ida, titiang asapunika taler Ida dané sami prasida masadu ajeng iriki. Sajeroning parikrama Bulan Basa Bali kaping pitu SMP Negeri 6 Mengwi, warsa 2025. Sané nganggén sesanti, Jagat Kerti, Jagra Hita Semasta. Magenah ring Aula SMP Negeri 6 Mengwi, nemonin rahina Sukra Paing Sinta, pinanggal Masehi, 14 Februari, warsa 2025. Dumugi parikrama sané pacang kamargiang rahinané mangkin, mamargiantar mapala sida-sidaning don. Ida dané sareng sami sané wangiang titiang, pinaka acara pamungkah pacang katur sesolahang tari Sekar Jagat. Majeng ring pragina durusang. Inggih. Inggih, Ida Dané sareng sami sané kusumayang titiang. Acara sané kaping kalih inggih punika nembangang tembang Indonesia Raya lan Mars SMP. Titiang nunas Ida Dané sareng sami mangda ledang ngadeg abosbos. Majeng ring sané polih amongan, durusang. Ida dané sareng sami, titiang nunas mangda kantun ngadeg. Parikrama selanturnyané ngaturang puja pangastuti. Majeng ring sané polih amongan durusang. Doa. Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Om Brahma Wisnu Iswaraya Namo. Om Saraswati Ganesaya Namo. Om Siddhirastu Tadastu Swaha. Om Surya Arcanam Drum Dewam Surya Sekala Sariram Brahma Parwata Baswaram Lokanam Jagat Indrianam. Om Hyang Widi, maraga Surya Candra, majalaran antuk srada bakti sané tumus, titiang sareng sami ngaturang puja pangastuti angayu bagia ring Ratu Hyang Parama Kawi. Santukan sangkaning sih pasuécan Iratu, titiang prasida mapupul iriki ring acara pacentokan Bulan Bahasa Bali warsa 2025 ring SMP Negeri 6 Mengwi. Dumugi prasida mamargi manut sakadi pangaptin iraga sareng sami. Om Hyang Widi, maraga Sang Hyang Surya, malarapan antuk pinunas titiang sané dahat agung puniki. Titiang ngalungsur pasuécan Ratu Hyang. Dumugi Ratu micayang titiang sareng sami iriki sinar suci lan panuntun. Lamakané titiang polih kasukertan wahya adiatmika matetujon prasida ngupapira ngajegang tur nglestariang adat, agama, lan budaya majalaran antuk nelebang pangajah-ajah Sang Hyang Sastra sané kasurat ring sajeroning daging sastra agama, gumanti basa Baliné prasida kaanggén antuk alit-alité mabebaosan sadina-dina, tur prasida kalestariang ring jagat. Om Hyang Widi, maduluran antuk manah suci nirmala, lugrayang titiang nunas agung pangampura, mugi Iratu Hyang Parama Kawi setata mapaica karahayuan sadaging jagat sekala lan niskala. Om Siddhirastu Tadastu Swaha. Om Santi, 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 Om. Ida dané, tes. Ida dané sareng sami, durusang malih malinggih. Parikrama selanturnyané inggih punika atur piuning saking Manggala Prawartaka. Majeng ring Manggala Prawartaka durusang. Inggih, suksma atur titiang majeng ring pangénter acara, sampun antuk galah sané kapica ring déwék titiang. Sané kusumayang titiang, Bapak Kepala SMP Negeri 6 Mengwi, sané baktinin titiang, Bapak Ibu Guru miwah pegawai SMP Negeri 6 Mengwi, asapunika taler para sisya makasami sané dahat tresna asihin titiang. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang ngaturang sesanti pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Angayu bagia aturang titiang majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, duaning sangkaning wara nugrahan Ida, titiang asapunika taler Ida dane sareng sami sampun prasida masadu ajeng iriki ring sajeroning pembukaan Bulan Bahasa Bali warsa 2025, sane nganggen sesanti Jagat Kerti, Jaga Hita Samasta, sane madue kasuksuman Bulan Basa Bali puniki pinaka genah masinggihin basa, aksara miwah sastra Bali. Pinaka wetnin eling kaanggen nyujur kasusastraan jagat. Mugi-mugi napi sane kaaptiang malih jebos prasida mamargi antar labda karya sida sidaning don. Inggih punika pamargi Bulan Basa Bali ring sajeroning SMP Negeri 6 Mengwi puniki wenten makudang-kudang parikrama sane jagi kalaksanayang utawi lomba wimbakara sane kapertama, pidarta sane kaping kalih, masatua sane kaping tiga, lagu pop Bali sane kaping empat, ngripta cerpen sane kaping lima, ngripta lan ngwacen puisi sane kaping nem, nyurat aksara Bali, sareng sane kaping pitu, bebanyolan. Sane kamiletin olih soang-soang kelas sisia ring SMP Negeri 6 Mengwi puniki. Pamargin Bulan Basa Bali ring SMP Negeri 6 puniki jagi kalaksanayang kalih rahina. Inggih punika ring rahina Sukra, 14 Februari, warsa 2025, tur ring rahina Saniscara, tanggal 15 Februari, warsa 2025. Dumugi kawentenan pamargi ring Bulan Basa Bali ring SMP Negeri 6 puniki ngangsan nincepang sutresna sisia sareng basa, aksara, miwah sastra Bali. Indik paridana sane kaanggen ring Bulan Basa Bali puniki inggih punika kaanggaran saking dana BOS. Inggih wantah asapunika atur piuning titiang pinaka manggala prawartaka karya. Menawi wenten atur piuning titiang sane ten manut ring arsa, nenten lali titiang nglungsur agung pangampura. Inggih pinaka pamuput atur, lugrayang titiang ngaturang parama santi. Om Santi, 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 Om. Ida dane sareng sami sane wangiang titiang, parikrama salanturnyane inggih punika sambrama wacana saking Bapak Kepala SMP Negeri 6 Mengwi, sapisanan mungkah parikrama Bulan Basa Bali sane kaping pitu antuk nepak tawa-tawa tur nglepas paksi. Majeng ring Bapak, durusang nuju natar sekolah. Titiang nunas majeng ring Bapak Prawartaka lan Bapak Ibu Panitia, mangda ka natar sekolah. Nyarengin Bapak Kepala Sekolah sajeroning mungkah parikramane puniki. Suksma indik galah sane katiba ring dewek titiang. Sadurung titiang matur, lugrayang titiang aturang pangastungkara angayu bagia, Om Swastiastu. Bapak Wakil Kepala Sekolah, amunika naler staf pimpinan SMP Negeri 6 Mengwi sane mustikayang titiang. Dang acarya utawi para guru lan pegawe sane wangiang titiang. Para pamilet wimbakara ring sajeroning pamargin Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 sané wangiang tur tresna sihin titiang. Asapunika taler pamekas para sisia SMP Negeri 6 Mengwi makasami sané dahat tresna sihin titiang. Ring galah sané pinih becik puniki, wénten sané jagi atur uningayang titiang, mapaiketan sareng pamargin Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 puniki. Kapertama, sakadi napi sané sampun kaodar wau olih prawartaka karya, inggihan sesanti utawi murda pamargin Bulan Basa Bali kaping pitu puniki, inggihan punika Jagat Kerti Jagra Ita Samasta. Sané mapikenoh sapunapi antuk ngajegang, ngawerdiang, tur nglimbakang basa, aksara, lan sastra Baliné, anggén nyujur kasukertan jagat. Mangdané sadaging jagaté puniki ngamolihang bahagia sareng sami. Napi mawinan nyabran bulan Februari kalaksanayang Bulan Basa Bali? Tiosan saking uger-uger sané sampun katepasang saking Déwan Perwakilan Rakyat Daerah Provinsi Bali sané mamurda Perda, asapunika naler Peraturan Gubernur Bali, sané pinih inggihan punika manut saking panepas ring UNESCO. Iki secara internasional katepasin bahasa ibu. Tepatnyané ring tanggal 15 Februari. Nika mawinan iraga ring sajeroning instansi, pemerintah, sekolah, lan lembaga-lembaga sané tiosan ring Bali puniki wajib nglaksanayang Bulan Basa Bali. Napi malih ring sajeroning instansi sekolah, bilih-bilih pakidah jagat sakadi mangkin rered ring bebaosan nganggén basa Bali. Duaning sapunika, makudang-kudang utsaha sané jagi kalaksanayang tur terus kalaksanayang lan terus katincapang. Sané matetujon mangdané iraga sareng sami puniki pamekas krama ring Bali biasa mabaosan nganggén basa Bali sané manut lan becik. Yén Indonesiang Bapak menggunakan bahasa Bali dengan baik dan benar. Napi malih basa Bali duéné puniki jangkep pisan ring estetika, ring etika, lan sané tiosan. Duaning sapunika meled manah titiang mapinunas majeng ring pamekas para sisia sinareng sami sampunang lek mabasa Bali. Ngiring mabasa Bali, mabebaosan antuk basa Bali sané patut lan becik. Nganutin anggah ungguhing basa Bali sané kabaos basa basita basa Bali. Sapunapi mabaosan antuk sané lingsir. Sapunapi mabaosan sareng triwangsa lan sané tiosan. Mangda biasa pang ten ring sajeroning mayayah ring masyarakat, katunasin ayah nangkil ka griya ten purun. Sing bani, sing bisa mabasa Bali. Duaning sapunika, sapunapi antuk puniki? Ngiring sareng-sareng ngawerdiang, nglestariang, nglimbakang basa, aksara lan basa Bali puniki. Nah, momen puniki becik pisan anggén menggugah nincapang kajengahan iraga. Sapunapi antuk mangdane basa, aksara lan basa Baline nenten punah. Nggih? Alit-alit makasami sanggup, sanggup ngawerdiang, nglestariang, nglimbakang lan ngangge basa Bali ring sajeroning mabebaosan? Sanggup napi ten? Malih pisan Bapak mataken, sanggup napi ten? Nggih, matur suksma. Ring sajeroning pamargin Bulan Basa Bali kaping pitu ring warsa 2025 puniki, ring sekolah iraga kalaksanayang makudang-kudang wimbakara. Ngiring sareng-sareng ngrastiti bakti ring ajeng Sang Hyang Pramakawi, dumugi sangkaning sih wara nugrahan Ida, pamargin Bulan Basa Bali puniki prasida mamargi antar labda karya sidaning don. Inggih wantah sapunika sane prasida atur uning lan pinunas titiang. Titiang ngaturang suksmaning manah pamekas majeng ring prawartaka karya lan sane mapaiketan, lamakane pamargin Bulan Basa Bali puniki prasida mamargi antar labda karya sidaning don. Asapunika taler titiang nenten lali nunas agung pangampura menawi ring sajeroning pamargin Bulan Basa Bali puniki wenten sane nenten manut ring manah. Inggih, maka wasananing atur, cutetang titiang dumun antuk nguncarang parama santi. Om Santi, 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 Om. Selanturnyane maduluran antuk sesanti, pangayu bagia, lan mararapan antuk nguncarang Om Awighnamastu Namo Sidham, pamargin Bulan Basa Bali kaping pitu warsa 2025 ring SMP Negeri 6 Mengwi, Bapak pungkah. Titiang nunas majeng ring Bapak Prawartaka lan Bapak Ibu Panitia nuju ka natar sekolah, nyarengin Bapak Kepala Sekolah sajeroning munggah parikramane puniki. Pelepasan burung dara. Selanjutnya, untuk masatua di 8C, kelas 8C. Peserta lomba masatua dan anak-anak OSIS yang bertugas di lomba masatua silakan menuju kelas 8C. Dan Bapak Ibu juri dipersilakan ke kelas 8C. Baik, lomba selanjutnya. Lomba selanjutnya ngripta cerpen. Ngripta cerpen, silakan ke kelas 9C. 9C. Anak-anak yang ikut lomba beserta anak-anak OSIS yang bertugas di lomba ngripta cerpen dipersilakan. Bapak Ibu juri dipersilakan. Untuk lomba lagu pop Bali akan di aula, dilaksanakan di aula, nggih, akan dilaksanakan di aula. Anak-anak, maaf, anak-anak yang duduk di kursi adalah peserta lomba pop Balinya, ya. Yang duduk di kursi anak-anak yang ikut lomba dulu, yang ikut lomba dulu. Lagu pop Bali, silakan duduk di kursi yang sudah disiapkan. Untuk anak-anak OSIS pendamping lagu pop Bali, dipersilakan di sini. Yang lagu pop Bali sudah semua? Sudah semua di sini? Sudah? Untuk juri, dewan juri, Bapak Made Suprianto, silakan menuju tempat. Baik, peserta lomba lagu pop Bali kelas 7 yang mana? Kelas 7, angkat tangan dulu kelas 7. Kelas 7. Ya, kelas 7. Silakan duduk di sini deret pertama dulu kelas 7. Biar gampang. Deret nomor 2, nomor 2 di belakang Bapak. Ya, di sini, di sini. Baik, kelas 8 di belakangnya, kelas 8. Ya, kelas 8, kelas 8. Bapak Made Suprianta. Baik, kelas 9 sudah ya, kelas 7, 8, 9 sudah, Nak, ya. Baik, anak-anak, perlu diketahui untuk lomba lagu pop Bali yang dinilai adalah suara, musikalitas. Musikalitas itu adalah ketepatan nada kalian dengan musik pengiring. Ya. Tolong itu dicermati dengan baik, dengarkan musiknya dengan baik, ketukan iramanya juga, dan penampilan. Ya, dan penampilan kalian. Nggih. Silakan, siapkan dirinya dengan baik. Kita akan mulai lombanya dari kelas 7, ya. Kita akan mulai lombanya dari kelas 7. OSIS, OSIS mana OSIS? OSIS yang bertugas ini siapa? Ibu Dewan Juri, tur alit-alit makasami sané miletin lomba magending lagu pop Bali. Sané mangkin diawali saking kelas 7. Kapertama, peserta kelas 7A. Ni Kadek Dina Dwi Anjani. atas nama I Gusti Ayu Agung Kanaya Putri Pragya dari Durasa. Inggih, sané mangkin pamilet saking kelas 7C atas nama Ni Kadék Nini Pratiwi Durasa. Sing pocok tiang ngalahin umah, sing pocok. Inggih, sané mangkin pamilet saking kelas 7D atas nama I Putu Amelia Pratiwi durusang. Om Swastiastu. Swastiastu. Titiang mawasta Ni Kadek Kaila Ayu Maharani saking kelas 7E. Titiang jagi matembang lagu Kanti Umur Gantiang saking Putri Bulan. Inggih sané mangkin pamelet saking kelas 7F, sané mawasta I Kadék Indra Purnama Yoga durusang. Suksma. Inggih, sané mangkin pamilet saking kelas 8A sané mawasta Pradnya Cahya. Guru bahasa Indonesia apa? Inggih, sané mangkin pamilet saking kelas 8B sané mawasta Ni Putu Sintia, durusang. Kelas 8C, sané mawasta Ibu Rita Cahyani. Sing salin di pengkolan. F, sané mawasta Luh Ayu Ramita Putri, durusang. Om Swastiastu. Rahajeng semeng Dewan Juri, lan timpal-timpal. Tiang Ayu ring kelas 8 F jagi matembang Ambu Putih. Musik. Swastiastu. Jelas nggih, saut jak sautan. Apa kudu ngejar ini, no, sumpah. Sing bohong, ini ci ngejar ini. Perkenalkan, wasta titiang I Kodét Ngaprak. Ki, titiang masuk uyut, ci. Mana ci rumahnya? Cangkak tu. Uyut, ci. Tiang niki sebenarnya lombanya nak terpaksa saja nah. Ati wong ngejar di sini, oh. Tangwang mau aja. Kéné lagu tiang masuk di SMP 6, oh. Sekolah luung. Uli diap luung. Uli samping luung. Uli tengah luung. Mara macelep ke WC, WC-né misi parfum cap M. Mangkuk. Nah, jangan memaklumi ya betul nih. Nak WC lah, rumah nak ngenceh. Tapi kéné nih, kan misi wastafel di WC-né. Mara cang idup, iya. Iya nih ya, sing idup. Maklumi aja tuh macelep, cang ke WC. Cedok sing isi. Ini ya, sekolah luung cedok sing lah ini. Tapi cang nak demen di sekolah iki. Guru jegég-jegég. Wéh. Iyalah, wéh. Tadi nyanyi lebang lemu kéné main ini. Tadi biasa kita banting suri. Jang kau jang kerawang gitu mungkin. Semua lengah ke. Jangan, jangan, nene dong ibu Cina. Jangan, jangan ibu Cina, wani bapak. Ibu, ibu, ibu. Bapak, bapak. Saya belum ada menurunkan ci. Bojok ci. Untung ci. Kuluk ci. Jelek ci. Ada ci lemo stres, nih. Ya. Apa nak kunci nih? Oh, nak kenapa nih rame-rame nih? Nih. Oh. Nih, dalam rangka bulan bahasa. Bahasa apa nih? Bahasa Bali. Tidak, ini lo cingaya, ya. Udah lah, jagat ngerti ya. Aku kan wancing so masih nih. Menyala, weh. Ini, ini, ini. Ini, ini. Lu kena perkenalkan. Ini bangkit dulu ini.